Вырсарникун авӑн уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртрӗ. Чӑваш Республикинче Патшалӑх Канашӗн депутатне палӑртрӗҫ, Шупашкар хула пухӑвӗн тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пухӑвӗсен депутачӗсене суйларӗҫ. Манӑн ӗҫтешсем сасӑлав пынӑ участоксене ҫитсе унти лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Шупашкарта вырнаҫнӑ 17-мӗш номерлӗ округри Владимир Викторов депутат сывлӑх сыхлав министрӗн пуканне йышӑннӑ май республика парламентне тивӗҫлӗ ҫын суйламалла. Ҫак вырӑншӑн 5 кандидат тупӑшрӗ. Сасӑлав Шупашкарти 1944-мӗш номерлӗ участокра иртрӗ. Вӑл ял хуҫалӑх академийӗнче вырнаҫнӑ. Кам уже пӗлсех килет, камшӑн голосовать тӑвать. Камӑн информаци сахалтарах, вӗсем стендсене пӑхса уже кунта паллашса хӑйсен сасне параҫҫӗ. Сыхлакансем пӗрлех лараҫҫӗ, выбор мӗнле иртнине пӗринпе пӗрле ӗҫлесе пырса веҫ пӗрле пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлетпӗр. 1953-мӗш номерлӗ участокра та суйлав йӗркепе килӗшӳллӗн пырать. Чӑваш Ен пуласлӑхӗшӗн сасӑлакансене кунта хӑйне евӗрлӗ кӗтсе илчӗҫ. Малтанхи выборсем вӑхӑтӗнчех хамӑр хушӑмӑрта пӗр пек форма тӑхӑнма тесе килӗшрӗмӗр ӗнтӗ. Аялта хура, ҫиелте шурӑ темелле ӗнтӗ. И ҫак хитре Шупашкар символӗсене кӑтартакан тутӑрсем. 7-мӗш номерлӗ округра Шупашкар хулин пухӑвӗн депутатне суйларӗҫ. Кӑнтӑр культура ҫуртӗнче вырнаҫнӑ участокра хастар халӑх ирхи сакӑр сехетренех хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне палӑртма васкарӗ. Суйлава хутшӑнни кашнин тивӗҫӗ пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ ҫынсем. Тӑнӑҫ пурнӑҫ, ҫирӗп ҫемье, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем суйлавра нумай килнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Арена Гавилян.